Hey, hello guys, haino hai lamsok phuru chini vlog o tini hinkhe Domonni second day. Tabuk hinkhe chwng thuma bachaui yakarnai, yang thanda chwng sirikmani thanda wngkha. Twi kinar bwla horo to emon nobar phaio oro o ma fan phano nangya aswk khe betla. Pai sini buphar o nobar current nangya oro, current tharwng thwimano. Fan tharwng thwimano omo hai khe aswk khe thanda o jaga o. Eko naidi o twi kinar. O yang to twi. Haiphano o jaga o watwi wngkha hwnkhe aswk jora twi phai phu. Omo jotono o nok tola jora twi phai phu. Tabuk twi kom bwla watwi bo kwrwi hinkhe twi rok aswk wngya. Hwnkhe tabuk chwng bwrwi rok khe yang dress kanwi tonglaio beraina hinwi. Tini khe chwng o island phaisinai. O naikhe tongma jaga o. Miya khai ah jaga berai maliya bwla. Hwnkhe tini hinkhe ah jaga berai. Tam swkang swkang sana kasa. Mwkhang rok sopro poro tongkha. Miya tukman sompro mani. Ate ang kosong kosong tongkha. Hello, hello. Pa chosma sujako. Kosom kai tongsu. Nokha kosom bagwi. Thayok se hemai yok nokha. Mosta na siri. Mosta nyamo. Thanda wngo. Thanda, satung sukai ni. No munna se bo. Tik kuni ya. Thuma bachai kisa nokholajak hani bai. Kumar jong kai maisik tonglaio. Ang maisik paikha. Satung, satung se kwrwi chosma thupjago mostan. Mostan ya do. Abo thanda na bagwi chosma thubo. Emni thanda wng tongo. Naithokmani santi mano. Aswk tongkha. Phaidi yango. Oro, oro tong sido oro. Ma hani bani, hani bani, hani bani, hani bani. Khaidi, khaidi ang kal thang ang thwi thang ang sak no hamjak na so. Nok nai gen kisa oro. Oh, oro bur swnam le kisa. Are? Aswk gana kisa. Are? Lengu, kisa himo phano. Twi, twi awas khwnai tongo na. Tabuk photo bujakna bagwi makeup tekup khaijak rwngya phano haino kisa eko. Hwnkhe photo bujakna. Nwng bujakya da? Bujaknai to. Tam makeup. Or twi tuk mas tam jon mwkhang tam jon pathra bagwi sas maliya. Photo bujang bujang onek kosto nini yang sonmang kethik bituk rajak thamang ke jotono. Hade. Ih, kobor khe thang dong kha. Chikon te tis nukjak bongno. Hade. Sal hamya, sal hamya tebo aram nangkhamu. Ya. Ui. Lengkha, lengkha, o sal hamya phano kolomma thangkha, photo bujang mani. Ito sayok tongma khe kwsa. Photo bujak ede bo nangkhai. Ai, hoi, photo bujang, bujang kalai thangkha teng. Khan machine jabo ko photo ego phuma bujak ya ko. Kang nukjakliya. Lengkha, lengkha. Morok khai. Tabuk bo photo bujak bai ko. Photo bujak bai ko. Kinaro. O twi o se tubui thang tini. Tubui tubui khana rwna kha. Tini se tubui nai. Borok khai reels khaina bagwi swrwnglai tonglaio. O ayang bo tongo tei odek. Joto khujurok bujak bai kha, yang khe reels khaina bagwi. Bwkhani chukma. Ai. Ha, saka nobor, ha, saka nobor ma. Watwi hai jokhon o room o hapsinai. Kwchang sukha. Video khaina bagwi. Iko. No to khali di. Kwchangmani gari bising hamo tongo chu. Rignai chumui. Kwchangmani pa. Ang photo bujaknai bujakgwi tongkho. Selai thangkha ang. Ang ta photo rok kisa bujakmaya ang. Kisa kisa bujak ang post paikha ani sedamo se. Haptangkha. Chini tang din hamya kha chido. Tong songjabai sukha yang. Ongkhorlaijak thana bagwi. Tabuk khe direct thangsinai Agartala o. Jotono thangbai sinai. Hingke jotono manwi rok chapbai gari dabai kha tabuk khe chol Agartala. Hingke chwng wngkha bwla, sanja khwari bai tongkha tabuk khe nogo thangsinai. Main gym phaimani ba wngkha tabuk khe thangsinai. Yang bo rijak. Hingke gari jan jan jani mani tongwi sa ready. Hingke chini tabuk thana naikha last group pic na last mangpili chini nukmano. Nogo thanglaisini. Jotono last photo bujakna bagwi ongkhorlaijak jotono. Vlogger mangsa rok pa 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 hingke. Chwng tabuk ongkhorna bagwi ready hingke. Chini bus jani hingke. No, ang dak dak nuk tongo. Chini vlog. Ang nukliya.